To pini neli Jiten Phangcho YouTube achatai along pen labangso video selamsi kadokave Karbi Anglong arat aphan labangso abirta kethan ponji lapen kepachini ponji abang ke lake ilitum Karbi Anglong arlo kedo abirta kali lake. Lake haladak Orissa adet inut Jintu Munda pu ningkan 50 alangli angjirpi areppi parphang ponhamsi rong arjon suding damsi beng an kepale dam. Labangso aputhaksi social media along viral peklo, chethang peklo. Lapen penang an atum ke kachoro ta dolo. Si labangso aputhak kopi apotsi angjirpi kepiptang areppi le kaparphang pontan pen puthot beng along kepon ma, labangso alamthe aputhak le ilitum labangso abirta le ilitum arju ponnang. Lasi nanglitum tame labangso video ilitum Karbi Anglong along kali sitame Orissa adet along labangso aka-viral a-video aputhak neli sitame labangso achatai along pen paklang ponji pusi neli labangso video selamlo. Lasi kopi apotsi inut Jintu Munda pu ningkan 50 inut kesarheng amonit kopi apotsi angjirpi areppi mate arurang si parphang pontansi beng along kepondet ma pulo tangte, angjirpi aphrang beng along tangka chothaplo, labangso tangka ke 20,000 an lelo pusi pu. Sitame labangso poisa olai dam tong thekthe ako angjirpi abang kopi koposon pen lone thilotlo. Anke labangso poisa abang ke olai kanglongledetlo. Si labangso abang Jintu Munda pu achiklepo abang chinilo, lasi labangso poisa ke olai damji, angjirpi apoisa beng along pen ke-en damji aphansi alangli damlo. Lasi haladak beng atum aron ateng pen laphan pukoklo je nang hakhi sabut je vanon, labangso nangjirpi apoisa 20,000 tame olai ponlongpo pulo. Sitame angjirpi alam thanlo je thilotlo. Thilotlo, neli achiklepo lo lapen ne olaipo, lapen ne olai long nangji lake ningjirpi apoisa, neke achiklepo lo pu. Lapusonsi haladak beng along tame alang lam chedan tahai pu sitame beng asor abang ta kechoji abidi ne mate koson ne pijokloji ne pine pu alam tahailo, amatsi alangphan pipedetlo. Mane hakhi chevannon ponoi pulo. Tangte hakhi abang ke akaprek ke avedetlo, je along kaprek tame alangli tangka avedet pen jok klem thekthelo, athe ilitum avideo kelang pen amonit aphan ta chini je lake keplang-o amonit kali, lake kedukdet amonit pulo. Ilitum chini. Lasi alangli abidi jutsi kethitang areppi sitame alangli hadak beng along pon nangkoklo. Lasi alangli angjirpi athiri damsi piptang apot phulplutsi bosta pen telom ponsi ilitum theklongji avideo ta nanglitum langnon lahenlo. Alangli parphang pontansi alangli ponlo ha beng along an. Sitame haladak kepon un ahut rat atum theklonglo je manghu haklo, kopi apotlo ma. Lasi labangso rat atum kopi apotsi nangjirpi areppi le puthot rong suding parphang pontan lapen beng along kepon ma, laso aputhak karju ahut alangli kachethan ke lapulo je beng along ningjirpi apoisa 20,000 ne olaiji pu damlo sitame beng asor neliphan pipedetlo. Lasi alangli hadak Jintu Munda pulo je neke hakhi sabut ke la ningjirpi areppi arurang henlo. Lalonsi nanglitum kenangji document ba hakhi jongsi kenangji pute hakhi ke nelong ke lanvetlo pusi alangli thakkoklo. Lasi pini social media along laso alam aputhak avideo viral dutlo. Lasi labangso aputhak tame neli tame ako la neli chatai along tame pini Karbi arat atum aphan pachini ponlo. Lasi ilitum laso ateng le pute je la Jintu Munda detdetji je kethitang atum penang an beng along poisa ke-olai longle beng atum kecho lapen ke-en long ta do-o tahai. Lasi ilitum laso ateng pen le langdamlo pulote ilitum keduk atum ke beng along tangka chobi tame ilitum achethe chepu thekthe. Jongsi lason athak, la Jintu Munda ason athak pulote itum ke lapu ta klem ta thekthe. Si labangso tangka ke ilitum beng asor si mate hadak kam keklem atum si, beng monit atum si labangso tangka ke kethitang atum apoisa account along kedo-an tame chobom tahailo. Lasi ilitum laso ateng pute ilitum ke keduk atum ke beng along tangka kachothabi ta isi ke ining kethedam ave. Bank alongsi ingbo bilo pusitame ilitum ningthe athai avelo, laso ateng pulote ilitum bank along chobi tame ilitum ning kethe ave. Lalo lasi ilitum non akai abangke kachehai un alingsi kacheber, kachehai un alingsi kachecho, kachehai un alingsi kachongthui, lapen dukdet boidet aphan abangke pini lam ajor ave, lapen tangka avedet atum aphan ke chongthui rokji lapen langplotji. Lasi ilitum ke non Jintu Munda atum ateng pulote ilitum bank along poisa chobirti ta ilitum ke mo ake-ong cholai longji bate mo thilot sitame ilitum longji pu ke itum ning kethe ave. Life insurance le itum chethapdam sitame mo ke-olai apor abangke ilitum aphan tibur along nangkepontot, pini moniyar atum along nangpontot, officer atum along nangpontot, bank along tin kehelat tot, suhi kere tot ansi ilitum 23000 apoisa do sitame ba alakh apoisa do tame itum kelongji ke angchunji. Lasi ilitum rengtik ahut ajat ason tame ilitum hem rit kachikim ba akenangji aphan la chenam rong ra itum hem chepangchokang la memu. Si itum bank along kechothapji aphan tame non Jintu Munda ason thaksi ilitum bank along tangka kelongji aphan ta ning kethe ave. Non Jintu Munda tame alangli Orissa det alangli te inut keduk nai abang lo. Lasi 20000 apoisa ke-en damji anta hakhi sabut abidi avesi amethang angjirpi athiri amoidam kipitang chokpit phurtutsi pini social media along ilitum theklonglo je bank alongsi arep pi arurang pensi bank apoisa la tangka alangli angjirpi apoisa 20000 an tame ke-olai damji aphan abangke akaprek abidi abangke avedetlo, abidi kijutsi rat patheklong prong lapen government atum athengno alangli angjirpi arep tak arurang parphang poiroi ansi la 20000 apoisa ta chelong damlo. Lasi laso ateng pulote ilitum bank tangka chobi tame mo aphi akai aphan, isomar akai aphan chelongthu pameji mate ale doji puke ilitum matha dam athai ave. Athe non hura pirthe abangke kethek kere lapen joike pensi kechodunji, kejoike pensi kepanglim longji, lason saisi pina. Si laso ateng arjan pen langdamlo pulote ilitum kelong an atangka lapen kedo-an atangka tame ilitum hem rit aphan, isomar aphan tame non pensi ilitum kenampi, kiripi, kebipi, hem along chepadusi akemeji. Lapen ilitum hala Jintu Munda ason athak ke ilitum ke thekdunde. Setame Jintu Munda abangke pini government atum angno, lapen bank atum angno, police atum athengno, rat athengno, alangli angjirpi arurang arep tak pen parphang ponroi si la 20000 anta chelong damlo. Pupe te chelong damdelo. Lasi labangso video alamthe aputhaksi pini matha tha, ingsai tha, chini tha, munthi tha, pini ilitum bank along mo aphi aphan pu kachobirti lapen kepangrum atangka anta non laso ateng pulote mo emahang avedet pulote isomar atum ba ichor atum che-olai longji ma, che-olai longle ma. Athe kepanglimji aphan joike. Athe ipu atangka tame asomar olai pute document ajat ajat nanghangji. Lalo, lasi ilitum chobirti ta laso ateng pute ale avedetji. Si labangso a-bank along ilitum tangka kachobi kedo-o atum mate mo aphi aphan kebirti atum Jintu Munda ason athak thekji ma thekthe ma. Lasi neli labangso achatai along pen kepachini. Lasi labangso video kelang pen ilitum kamatha keparsik damsi akeme lapen ilitum kachini damsi akeme pusi neli labangso achatai along pen labangso video pini vanlo. Lahenlo, pini labangso video la-ansi ri bik chekpo, kardom.